បាទអញ្ចឹងយើងបន្តមកមើលលំហាត់យើងបន្តទៀតបាទចូលបង្ហាញថាអនុគម m នឹង x ស្មើ x ការ៉េដក 4x + 4 មានអឆ្លោះបាទអញ្ចឹងដើម្បីបង្ហាញថាអនុគម1មានអឆ្លោះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅមើលរបៀបរកអឆ្លោះបាទអញ្ចឹងរបៀបរកអឆ្លោះអនុគម s មានបន្ទាត់ x ស្មើ a ជាអឆ្លោះលុះត្រាតែ s នៃ 2a ដក x ស្មើ s នៃ x បាទហើយមួយរបៀបទៀតគឺអនុគម s មានបន្ទាត់ x ស្មើ a ជាអឆ្លោះតាមរូបមន្តបដូរអដែល e មានកណេ ab លុះត្រាតែ z នៃដក x ស្មើ z នៃ x គេហៅថាអនុគមគូដែលគេតាង x តូចស្មើ x ធំបូក a និង y តូចស្មើ y ធំបូក b បាទចឹងនេះគឺជារបៀបបង្ហាញថាអនុគមមួយមានអឆ្លោះបាទបង្ហាញថាអនុគម n x ស្មើ x ការ៉េដក 4x + 4មានអឆ្លោះបាទចឹងគេមាន m នៃ x ស្មើ x ការ៉េដក 4x + 4បាទចឹងដើម្បីបង្ហាញថាអនុគមនឹងមានអឆ្លោះយើងទៅរកអឆ្លោះវាសិនបាទចឹងអឆ្លោះនៃអនុគមបែបនេះគឺនៅត្រង់កំពូលនៃប៉ារ៉ាបូលបាទចឹងយើងទៅរកកំពូលនៃប៉ារ៉ាបូលបាទចឹងដើម្បីរកកំពូលនៃប៉ារ៉ាបូលគឺយើងត្រូវ derivative រួចយើងរករឹសនៃ derivative បាទចឹងយើងបាន derivative ទី1ស្មើ 2x + 4បាទអញ្ចឹងដើម្បីរកគ្រឹះនៃ derivative យើងត្រូវឲ្យ derivative ទី1នឹងស្មើ0អញ្ចឹងដោយ derivative ទី1យើងករណីស្មើ 2x + 4អញ្ចឹងយើងសមមូល 2x + 4ស្មើ0បាទអញ្ចឹងយើងទាញបាន 2x ស្មើ4បាទអញ្ចឹងយើងទាញបាន x គឺស្មើនឹង4ចែកនឹង2អញ្ចឹង4ចែកនឹង2គឺវាស្មើនឹង2បាទអញ្ចឹងយើងនឹងបង្ហាញថា x ស្មើ2ជាអឆ្លោះនៃអនុគមបាទអញ្ចឹងយើងមានពីររបៀបមិញអញ្ចឹងយើងរកតាមរបៀបទី1តាមរូបមន្ត s នៃ 2a ដល់ x ស្មើ s នៃ x បាទអញ្ចឹងគេមាន m នៃ x គឺស្មើនឹង x ការ៉េដល់ 4x + 4អញ្ចឹងយើងត្រូវចំនួនតម្លៃ a ចូលក្នុងអនុគមនេះបាទ a របស់យើងគឺ x ស្មើ2បាទន័យថា2ហ្នឹងគឺជា a បាទអញ្ចឹងយើងទាញបាន s នៃ 2a គឺស្មើនឹងs នៃ 4 ដល់ x ពីព្រោះ a យើងស្មើ2អញ្ចឹងដល់ 2a 2 គុណនឹង2ស្មើ4អញ្ចឹងយើងបាន s នៃ 2a ដល់ x ស្មើ s នៃ 4 ដល់ x បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវយកតម្លៃ4ដល់ x ចំនួនចូលក្នុងអនុគមដែលគេឲ្យមានន័យថាកន្លែងណាអក្សរ x គឺយើងចំនួនដោយ4ដល់ x បាទអញ្ចឹងយើងបាន4ដល់ x អូការ៉េដល់4កតានៃ4ដល់ x + 4បាទអញ្ចឹងដោយ4ដល់ x អូការ៉េនេះគឺចូលរូបមន្ត a ដល់ b លើកជាការ៉េបាទអញ្ចឹងយើងពន្យាកន្សោមហ្នឹងអញ្ចឹងគេបាន4ដល់ x អូការ៉េនេះដល់4កតានេះ4ដល់ x + 4បាទអញ្ចឹងយើងពន្យាកយើងបាន16ដល់ 8x + x ការ៉េដល់ 4 គុណ 4យើងបានដល់ 16ដល់ 4 គុណនឹងដល់ x យើងបានបូក 4x បាទនេះ4នេះនៅដដែលបាទអញ្ចឹងយើងទូទាត់គឺវាស្មើនឹង x ការ៉េដល់ 4x + 4ពីព្រោះ16ដល់ 16 នេះគឺយើងទូទាត់អស់ហើយដល់ 8x ទូទាត់ជាមួយនឹង 4x វាស្មើនឹងដល់ 4x បាទ4នេះនៅដដែលបាទអញ្ចឹងមានន័យថា s នៃ 2a ដល់ x គឺស្មើនឹង x ការ៉េដល់ 4x + 4បាទអញ្ចឹងមានន័យថាវាស្មើនឹង s នៃ x ពីព្រោះអនុគម nx ដែលគេឲ្យមកគឺស្មើនឹង x ការ៉េដល់ 4x + 4បាទអញ្ចឹងដូចនេះ x ស្មើ2ជាអឆ្លោះនៃអនុគម sបាទអញ្ចឹងយើងអាចរកតាមរបៀបទី2គឺតាមរូបមន្តបដូរអគឺយើងត្រូវបង្ហាញថា z នៃដក x ស្មើនឹង sin x ជាអនុគមគូបាទដែលយើងតាង x គឺស្មើនឹង x ធំបូក a និង y តូចស្មើ y ធំបូក b បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវរកតម្លៃ a និងតម្លៃ b សិនបាទ a យើងស្គាល់ហើយណាបាទអញ្ចឹងដើម្បីរក b យើងត្រូវយកតម្លៃ a ចំនួនចូលក្នុងអនុគម
đại cái áo từ khơi từ máy bể và chẳng cái miền em này x mà x cái rế độ bốn x bột bốn và chẳng bà x mà pi cái bàn em này pi mà pi cái rế độ bốn cái ta này pi bột bốn miền này thà còn lại là số x cứ dương chỉ lúc đó là pi và chẳng dương bán bốn độ nằm bấy bột bốn và chẳng dương tu toát với mà nắng sầu chẳng miền này thá bế cư với mà nắng sầu và chẳng kê tàng ếch tối mà ếch thông bột à và à dương mánh cư mà nắng pì và chẳng dương chùm đồ chố dương bán ếch tối mà ếch thông bột pì và nâng y gạch mà nắng y gạch thông bột bì và bế đại dương rô khuyên mánh nó cư với mà nắng sầu bà chẳng dương bàn y gạch tốt mà y gạch thông bột sốn chẳng việc mà nắng y gạch thông bà chẳng kì miền em x mà nắng x kế đọ buồn x bột buồn bà chẳng miền này tha bà em x nhắn chỉ tụ tới cứ y gạch nhận hại bà chẳng em x cứ việc mà nắng y gạch bà chẳng dương chưa nua đòi y gạch tốt nhỏ vĩnh bà chẳng dương bàn y gạch tốt mà nắng x kế đọ buồn x bột buồn và chân kì miên y gret mà nâng ếch kế đọ buồn ếch bột buồn đòi dừng dọc ếch mà nâng ếch thông bột bí nâng y gret tôi mà y gret một chùm nước nông ạ nó cùng ní và chân kì bàn y gret thông vì mà nâng ếch thông bột bí ô gre đọ buồn cái tàn ếch thông bột bí bột buồn và đôi khi này đá anh ấy dừng bình liết rùm môn a bột bê lực chì gre bà chẳng dương phần liết dương bàn x thông gré bột bùn x bột bốn bà đọ bốn con x dương bàn đọ bùn x đọ bốn con đường bột pi bán đọ bầm bấy bà ní bùn ní nở đài bà chẳng dương tu toát bà tu toát viên sáu x gré bị prú bùn x đọ đường bùn x ní ở bà bốn đọ bầm bấy bột bốn ở chẳng viên sáu x gré bà chẳng dương bàn y gré thông mà nắng x thông gre và chẳng y gre thông nó cứ dừng tăng đó dễ này x thông đấy hay x gre đấy cứ x gre đó này và chẳng dừng score dễ này x thông cứ mà nắng x thông gre và chẳng dừng dọc độ x mà chúng nó cho nó ăn cùng dễ này x này và chẳng miền này thà còn lại là x dừng chúng nó nói đó x và chẳng dừng bàn dễ này độ x mà độ x ô gre và chẳng độ x ô gre với mà nắng x gre đó đài và x gre nắng cư với mà nắng dễ nấy x chẳng miền này tha dễ này độ x cư mà nắng dễ này x và chẳng kỳ bàn dễ x mà x gre rư có dương bàn dễ này độ x cư mà nắng độ x ô gre ná và chẳng với mà nắng x gre và chẳng vì mà nắng dễ này x chí ạ à, nó cùng cù và chẳng đôi ni x mà pí chị ạ slot này ạ à, nó cùng ẻ và hai kháng cao này cứ chia làm hát xâm rạp ao nè tầng ọc nế xạ là bòn và chẳng khi nhóm sân khẩm thá nè tầng ọc nế ai phớ làm hát này bán tam rồi dễ ụ tì hó kháng lừa.